Nyob zoo zoo siab tau txais tsoom mloog txhua leej txhua tus los koom nrog kuv hnub no. Hnub no kuv ua tus cev lus nyob rau tshooj tsham lus, kuv yuav los tham txog ntawm txoj kev sib txawv ntawm tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug, los yog hais tias ntawm yus tus poj niam thiab yus. Ces feem ntau ces nws muab tham txog feem cuam tshuam ntawm yus ob leeg txoj kev xav. Ua ntej uas yus ob leeg yuav los sib sau ua txij ua nkawm, yus ne yus puas tau nug yus tus hluas nkauj, los yog hais tias yus puas tau nug yus tus hluas nraug? Yus ob leeg puas tau sib sab laj sib qhia hais tias koj thiab kuv wb sib txawv txav txhua tsav txhua yam, koj thiab kuv wb yeej tsuas muaj qhov sib txawv deb thiab nawb. Vim rau qhov hais tias yeej ntshai rwg hais tias yeej yuav muaj ib hnub twg wb txoj kev sib txawv txav yuav los cov cuag wb, ces thaum ntawd ces txoj kev sib nkag siab nws yuav tsis muaj, txoj kev sib to taub yuam kev nws yuav muaj tshwm sim tuaj. Hais txog ntawm yus tus kheej kiag ces yeej tsis ntseeg tau hais tias txhua tsav txhua yam teeb meem uas me me nws yuav tsis tshwm sim, nws yeej yuav tsum muaj tshwm sim xwb. Yus tus kheej kiag los kuj tsis ntseeg hais tias yeej tsis muaj ib leej twg nyob hauv lub ntiaj teb no zoo kom txaus rau yus, zoo txhua tsav txhua yam, zoo tshaj luag leej lwm tus. Thiab tsis tag ntawd yus los yeej tsis ntseeg hais tias peb ua tib neeg nyob yuav los sib nkag siab thiab los nyob ua ke tau, es peb tsis muaj qhov hloov los yog peb tsis muaj qhov yoog. Peb yuav tsum muaj qhov hloov, peb yuav tsum muaj qhov yoog, yuav ua li cas kom sib haum xeeb tau peb thiaj li los nyob ua ke tau ua ke. Qhov ntawd ces nws twb yog qhov txawv txav ntawm yus ob leeg lawm, los yog ntawm peb coob leej ntau tus lawm. Ces yog li ntawd yus yuav tau ntseeg thiab to taub txog ntawm yus ob leeg hais tias nws yog txoj kev kawm rau yus ob leeg lub neej mus tas li. Vim rau qhov tias nws yeej yuav tsum muaj ib hnub uas yus ob leeg yuav tsis sib nkag siab, thiab yeej yuav tsum muaj ib hnub yus ob leeg hais lus tsis sib to taub. Koj pom thiab koj xav nws txawv kuv, kuv pom thiab kuv xav nws txawv koj. Uas yog hnub ntawd nws yog ib hnub uas wb ua dab tsi los wb tsis sib haum siab. Yog hais tias hnub uas muaj txoj kev xav thiab txoj kev nyiam nws sib txawv lawm, es ua rau koj me siab los yog tias koj muaj teeb meem nrog rau koj tus hlub, los yog tias koj tus hluas nkauj, los yog koj tus poj niam, los yog tias koj tus hluas nraug, los yog koj tus txiv, yam li dab tsi koj tsis muaj pluag siab nrog nws lawm, es koj zoo li yuav muaj pluag siab muaj dua tus tshiab, ces koj sim tig los mus xav kom zoo zoo thiab hais tias qhov tseeb tseeb tiag tiag ntawm koj tus kheej ne, koj tab tom tshawb, koj tab tom caum dab tsi, koj tab tom nrhiav dab tsi, yam koj ntshaw los yog yam tshiab tshiab ntawd nws yog dab tsi. Ho yog hais tias koj tab tom nrhiav ib tug neeg uas kom nws nkag siab txog koj txhua tsav txhua yam, nws yoog tau koj thiab nws nyoog koj txhua tsav txhua yam, kom nws ho nkag siab koj tag nrho 100% yam, ces koj kav tsij khiav mus ntawm tus neeg uas nws tseem nyob nrog koj tam sim no, mus nrhiav kiag tus tshiab. Ho yog hais tias koj tab tom tig xav thiab koj nrhiav tus neeg uas yuav nyob nrog nraim koj, nyob ntawm koj ib sab, txawm hais tias yuav ntsib kev txom nyem thiab kev nyuaj siab npaum li cas los nws tsis khiav koj, ces kav tsij mus hlub tus neeg uas nrog koj nyob los txog tav no. Zoo yam li dab tsi uas pluas qab pluas tsuag los nws nrog koj noj nraim, lub nra hnyav thiab nra sib nws nrog koj ris, nrog koj ev, nrog koj mus ua ke, es txhua tsav txhua yam tshwm sim yav tag los txog tam sim no, nws twb tsis tso koj pov tseg, nws twb tseem nyob sawv ntawm koj ib sab. Ces yuav tau nco ntsoov hais tias nyob rau lub ntiaj teb no tsis muaj ib leej twg yuav zoo tag nrho 100% yam, tsis muaj ib leej twg yuav ua txhua tsav txhua yam kom haum tau koj lub siab. Ces yuav tau xyaum coj yus tus kheej, coj yus lub siab saib qhov zoo zoo, plooj kom tau qhov phem, muab qhov tsis zoo tso pov tseg mus, thiab yuav tau txo yus lub hwj chim los lees txais qhov uas yus ob leeg sib txawv, thiab ho hloov yuav li cas kom ob leeg rov qab nkag siab tshaj qhov qub zoo ntau tuaj. Tsis tag ntawd los yuav tau nco ntsoov hais tias txhua txhua zaus uas tau muaj teeb meem, yus tsis txhob muaj lub siab tias yuav sib tso tseg, yus yuav tsum tuav rawv txhais me tes khawm nws kom ruaj ruaj los rau hauv yus lub xub ntiag. Tsis txhob muaj pluaj siab nyias yuav feem nyias mus nyias yuav sib nrug. Yuav tau xaiv txoj hau kev uas ob leeg yuav tsum sib hlub ntau tshaj qub tuaj, ob leeg yuav tsum txaus siab daws txhua tsav txhua yam teeb meem uas tshwm sim tam sim no, es cim rau yus ob leeg lub siab hais tias wb yog txij yog nkawm los yog wb yog khub hluas nkauj hluas nraug uas tsis muaj pluaj siab qaug lub zog kiag. Wb yuav tsum muaj nplooj siab sib hlub thiab sib txhawb sib pab mus lawm yav tom ntej, thiab nco ntsoov txhawb ob leeg lub siab hais tias txhua tsav txhua yam yuav tshwm sim tom ntej no nws tseem ntau tshaj yav tag los, tab sis yam tom ntej no nws tseem yuav yog txoj kev kawm kom wb lub neej khov kho thiab wb txoj kev hlub loj hlob tshaj qub ntxiv. Ces sob lus los saum toj no uas kuv los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke, nws yog ib sob lus uas txhawb peb lub siab. Thov peb tsoom mloog txhua leej txhua tus tau mloog tas lawm, thov nej txhob nco qab mus nyem like thiab share, pab subscribe peb tshooj no ua kev txhawb siab rau peb. Nyob zoo sawv daws mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm, ua tsaug ntau ntau.